الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. قال الإمام النووي في كتاب الأذكار نفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين إلى أن قال رضي الله عنه: وأما قراءة سورة الكهف والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم فجاءت فيها أحاديث مشهورة mengenai fadilat membaca surat Al-Kahfi dan juga salawat kepada Nabi pada hari Jumat dan malam Jumat. Maka terdapat di dalamnya hadis-hadis yang masyhur. Taraktu naglaha li tulil kitab likauniha masyhurah. Saya tak sebut semua, kata beliau, kata Imam Nawawi, disebabkan kerana dah terlalu masyhur, orang sudah banyak tahu sehingga tidaklah perlu untuk memenuhi kitabku ini. Waqad sabaqa jumlatun minha fi babiha, sebelum ini sudah pun pernah disebutkan. Wa rawaina fi kitab Ibni As-Sunni عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من قال صبيحة يوم الجمعة قبل صلاة الغداء وفي رواية بعد صلاة الغداء: أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه 3 مرات غفر الله له ذنوبه ولو كانت مثل زبد البحر. Barang siapa yang membaca, hadis daripada Anas bin Malik, katanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang membaca di pagi hari Jumaat sebelum solat subuh, dalam riwayat yang lain setelah solat subuh, yang dibaca astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih 3 kali. Aku mohon ampun kepada Allah, Tuhan yang maha hidup, yang berdiri sendiri, dan aku bertaubat kepadanya 3 kali. Maka Allah akan mengampunkan dosanya walaupun dosa itu sebanyak buih di atas lautan. Jadi amalan yang kita amalkan selepas salat, astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih 3 kali itu. Subuh, dan kita zikir itu dilazimkan untuk dibaca selepas salat. Khususiyahnya pada waktu subuh. Tapi ia adalah zikir yang boleh dibaca di waktu zuhur, asar, maghrib, isya, duha. Dia zikir. Anjurannya di waktu subuh sebelum atau selepas, bukan menjadi satu batasan tak boleh dibaca pada lain waktu, karena yang zikir itu adalah kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkurullah fi kulli ahyanih. Nabi itu sentiasa berzikir kepada Allah dalam setiap keadaan. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Orang yang berakal itu adalah orang yang dia berzikir selalu, berdiri, duduk, dan berbaring. Maknanya pada setiap keadaan. Dianjurkannya adalah pada waktu-waktu tertentu seperti selepas salat 5 waktu. Naam. Wa rawaina fihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-masjid yawm al-jum'ati akhadha bi idadati al-bab thumma qala Allahumma ij'alni أوجه من توجه إليك وأقرب من تقرب إليك وأفضل من سألك ورغب إليك. قلت يستحب لنا نحن أن نقول اجعلني من أوجه من توجه إليك ومن أقرب ومن أفضل فنزيد لفظ من.
Diriwayatkan daripada Abu Hurairah katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila masuk masjid pada hari Jumaat maka beliau akan memegang kepada dinding pintu masjid, yakni tepi pintu masjid itu. Sambil berdoa, ya Allah jadikanlah aku orang yang bertawajuh kepada Engkau. Yakni menjadikan Allah tempat untuk menghadap, menyembah. Dan jadikanlah aku orang yang paling dekat jadikanlah aku orang yang paling dekat untuk mendekatkan diri kepada Engkau. Dan jadikanlah aku sebagai orang yang paling mulia dengan meminta dan berdoa kepada Engkau dan menginginkan pemberian daripada Engkau. Jadi yang diminta oleh Nabi, ya Allah jadikan aku orang yang paling lengkap untuk bertawajuh kepada Engkau. Jadikanlah aku orang yang paling dekat untuk mendekatkan diri kepada Engkau. Jadikanlah aku orang yang paling mulia dengan meminta kepada Engkau. Jadikanlah aku orang yang menginginkan pemberian daripada Engkau. Diucapkan demikian ketika memasuki masjid, khususnya pada hari Al-Jum'ah. Sekali lagi, ia bukan menjadi satu batasan. Kalau hari lain tak boleh baca. Tak boleh dibaca. Hanya hari Jumaat lebih afdal. Surat Al-Kahfi dibaca pada malam Jumaat dan hari Jumaat. Boleh dibaca pada hari lain. Hanya hari Jumaat dan malam Jumaat adalah afdal. Salawat kepada Nabi dianjurkan pada hari Jumaat dan malam Jumaat. Dibaca pada hari lain, boleh bahkan digalakkan. Hanya hari Jumaat dan malam Jumaat adalah afdal. Dan begitu seterusnya, tidak dipahami kalau anjuran baca surat Al-Kahfi hari Jumaat sahaja. Yang lain tak perlu. Tamam? Tidak demikian cara memahaminya. Wa amal qira'atu al-mustahabbah fi salatul Jum'ah wa fi salatul subhi yaum al-Jum'ah fataqaddama bayanuha fi babi adhkari as-salah. Adapun apa yang patut dibaca pada waktu subuh hari Jumaat dan apa yang patut dibaca pada salat Jumaat, maka sudah dibahaskan pada bab yang sebelumnya. Di antaranya dianjurkan kita membaca surat As-Sajdah pada subuh hari Jumaat dan juga Al-Insan. Dan pada salat Jumaat dianjurkan untuk kita baca surat Sabbihisma Rabbikal A'la dan juga Al-Ghashiyah, Hal Ataka Hadits Al-Ghashiyah, atau surat Al-Jumu'ah dan surat Al-Munafiqun. Naam. Ini anjuran. Bukan bermakna kalau baca surat yang lain, maka dia dianggap mengabaikan yang disunnahkan. Tidak. Afdhaliyah itu bila dilakukan dengan yang lainnya, yang ia adalah merupakan satu bacaan Quran juga, hanya ia dikatakan khilaful aula, atau meninggalkan yang afdal, dia melakukan yang fadl. Dia meninggalkan yang lebih baik dengan melakukan yang baik. Tetap yang dilakukan adalah perkara yang baik. Naam. Hadza berkenaan dengan hadis bacaan pada pagi hari Al-Jumu'ah. Wa rawaina fi kitab Ibn Sunni an Aisyah radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam man qara'a ba'da salatil jumu'ati qul huwallahu ahad wa qul a'udzu birabbil falaq wa qul a'udzu birabbin nas sab'a marrat a'adhahu Allah azza wa jalla biha minas su' ila al-jum'atil ukhra. Siti Aisyah meriwayatkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang membaca selepas salat Jumat Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas 7 kali.
Yani masing-masing dibaca 7 kali. Al-Ikhlas 7, Al-Falaq 7, An-Nas 7. Dalam riwayat yang lain, dalam keadaan posisi duduk belum berubah daripada tasyahud akhir salat al-Jumu'ah. Dalam riwayat yang lain ditambahkan juga dengan bacaan surat Al-Fatihah 7 kali. Jadi ada beberapa riwayat. Yang di sini hanya disebut Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas 7 kali. Yani minimum. Jika tidak ditambahkan dengan yang Al-Fatihah, yang ini jangan ditinggalkan. Al-Ikhlas 7, Al-Falaq 7, An-Nas 7. Dilakukan sebelum berubah posisi jika memungkinkan. Jika rushing, ada hal mengejut, ada hal yang mendesak, tetap dibaca. Walaupun kita dalam motosikal, walaupun kita naik kereta, dibaca 7 kali pada surat-surat tersebut. Katanya yang membacanya 7 kali maka akan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala daripada segala keburukan sampai hari Jumat yang akan datang. Yani 1 minggu berada dalam insurannya Allah Subhanahu wa taala. Fi dhimmatillah. Allah, berapa banyak masa yang diperlukan untuk baca qul huwallahu ahad, Al-Falaq dan juga An-Nas 7 kali itu. Berapa menit saja nak baca. Maka tak ada sebab bila sudah mengetahui fadilah bacaan ini untuk meninggalkan. Tak ada sebab mengabaikan. Walihada pada hari Al-Jumu'ah dianjurkan untuk membaca surat-surat tersebut 7 kali secara konsisten, secara istiqamah. Supaya kita mendapatkan fadilah yang besar daripada kita menjaga bacaan-bacaan tersebut yang dibaca oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa jaminannya? Dijaga oleh Allah daripada segala kejahatan. Daripada kejahatan manusia, daripada kejahatan syaitan, daripada kejahatan jin. Alangkah kita sangat memerlukan kepada penjagaannya Allah Ta'ala. Faham dong? Kita ingin terjaga daripada segala bahaya, dari musibah, daripada bencana. Ambillah langkah-langkah diajar oleh baginda Rasulullah. Faslun yustahabbu al-iktsar min dzikrillahi ba'da salatil Jum'ah. Fasal dianjurkan memperbanyak berzikir kepada Allah selepas salat Jumat. Qala ta'ala fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Dianjurkan memperbanyak berzikir kepada Allah setelah salat Jumat. Walaupun berzikir kepada Allah itu dianjurkan bila-bila masa. Tapi selepas Jumat, aula dianjurkan, digalakkan sangat. Apa dalilnya? Firman Allah dalam surah Al-Jum'ah, kalau kamu sudah selesai daripada melakukan salat Jumat, maka bertebaranlah di atas muka bumi ini untuk mencari rezeki dari Allah, dan berzikirlah kamu kepada Allah dengan zikir yang banyak. Oleh sebab itu kita di Musalla Al-Abrar, bila selesai daripada khutbatul Jum'ah dan lepas daripada salat Jum'ah, maka kita berzikir astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih 3 kali. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika la ilaha wa anna rabban syahida wa nahnu muslimun 4 kali. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma sya'alullah 4 kali. La ilaha illallah Allahu akbar 4 kali. Itu bagian daripada zikir yang dianjurkan. Bukan mengada-ngada kita dalam berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak ada mengada-ngada, zikir semuanya adalah digalakkan pada setiap keadaan. Wallahu taala alam bissawab. Kita akan bahaskan pasal mengenai zikir-zikir yang dibaca pada hari raya Idul Fitri dan hari raya Idul Adha. Wallahu alam.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam Syekh Badruddin Muhammad bin Ibrahim ibn Jama' al-Kinani Asy-Syafi'i fi kitabih Tadhkiratus Sami' wal Mutakallim fi Adabil Alim wal Muta'allim. Al-Adabus Sabi', yang kemarin kita bahas tentang ada al-adab as-sadis. Adab as-sadis adalah menjaga luaran dan menjaga dalaman diri seseorang. Menjaga luaran dengan berinteraksi dengan masyarakat dengan baik, menghadiri sholat jamaah, menyebarkan salam, mengajak orang berbuat kebaikan, mencegah orang daripada berbuat mungkar, berkata benar kepada para penguasa dan tidak takut untuk menyampaikan yang benar, menasihati kepada penguasa dengan lemah lembut, dengan cara yang betul. Seperti juga menjaga hati dan juga jiwa kita. Nah, babu al-adabus sabi', adab yang ketujuh, an yuhafidha 'alal mandubat asy-syar'iyyah al-qauliyah wal fi'liyah. Adabnya orang yang berilmu menjaga amalan-amalan yang sunnah, bukan hanya yang wajib tapi yang sunnah, baik itu pada perkataan atau pada perbuatan. Daripada perkataan, fayulazim tilawatul Quran, hendaklah dia membiasakan diri membaca Al-Quranul Karim. Mahu di madrasah baca Quran, mahu di rumah baca Quran, mahu di kereta baca Quran, mahu di atas motosikal baca Quran, mahu di atas basikal baca Quran, mahu sedang exercise baca Quran. Dengan membaca Al-Quran, hati akan tenang, hidup akan jadi berkat. Kalau jauh daripada Quran, macam mana nak dapat tenang dalam hidup ini? Sementara Quran adalah wasilah untuk mendapatkan ketenangan. Wa dzikrullahi ta'ala bil qalbi wal lisan. Hendaklah juga adabnya itu daripada menjaga yang sunnah adalah banyak berzikir kepada Allah. Berzikir dengan hati dan berzikir dengan lisan. Wa kadzalika ma warada min ad-da'awat wal adhkar. Dan juga melazimkan diri membaca wirid atau doa dan juga zikir fi ana al-lail wan nahar, pagi dan juga petang. Oleh sebab itu, kita di madrasah ada wirid-wirid dan zikir-zikir yang warid, yang ada dasarnya, yang ada nasnya. Baik itu wiridul latif di waktu pagi subuh, jangan tidur ketika wirid itu dibaca. Wirid itu dibaca bukan hanya kepada yang pegang mic sahaja. Yang pegang mic itu untuk pandu yang lain ikut. Bukan yang pegang mic itu baca, yang lain tidur. Cukuplah yang baca itu yang pegang mic saja, yang pahala pun sama dapat. Mana boleh dapat pahala sama orang yang baca dengan orang tak baca. Faham? Dan waktu itu adalah waktu yang syarif, waktu yang sangat mulia ba'dal fajr. Jangan ada yang tidur time wiridul latif dibaca. Orang yang tak ada wirid, katanya Syekh Abdul Rahman As-Segaf, man laysa lahu wirid fahuwa girid. Orang yang tak ada wirid dia macam girid. Apa girid itu? Monyet. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kenapa? Manusia ini kan ada jasad, ada ruh. Jasadnya diperhati. Ambil suplemen, pergi jogging, pergi gym, pergi exercise, beli minyak wangi, kemudian beli pencukur untuk kasih rapi kita punya penampilan. Kalau rambut panjang sangat, pergi kedai cukur, kita rapikan gitu. Kita pakai celak, ya kan? Kita sikat rambut, kemudian kita potong kuku, kita rapikan semua, bersih, wangi. Sementara nasib daripada jasad ini pada akhirnya akan
diletakkan di tanah. Kita masa hidup ini kalau kena tanah kita bersihkan. Ketika mati kita kenakan diri kita dengan tanah situ. Kalau jasad ini yang ada pada tubuh badan kita ini kita jaga, kita pelihara kebersihannya. Sementara nasib jasad ini pun akan menyatu, akan kembali kepada tanah dan akan kotor dengan tanah dan akan hilang pun menyatu dengan tanah. Kenapa kita tak jaga kita punya ruh yang itu akan dilihat oleh Allah, tak akan diletakkan kotor dengan tanah. Dia berada di alamnya. Dia datang daripada perintah Allah, qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Itu ruh adalah urusan Tuhan, hak daripada Allah Subhanahu wa taala yang menganugerahkan ruh kepada manusia. Wa nafakhtu fihi min ruhi. Diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sirrul hayah pada jasad. Mana boleh sekarang itu jasad itu, kalau jasad terbentuk dalam kandungan ibu, lahir tanpa ruh, apa kita buat dengan jasad itu? Kita kubur. Tapi kalau ada ruh, diadzankan, diakikahkan, dicukur, dibuat doa selamat, diberi nama yang baik, dijaga, dipelihara, ya kan? Apa sebabnya? Ada ruh di dalamnya. Jadi kalau orang itu tidak menjaga wirid yang merupakan perhiasan kepada ruh, yang dipelihara hanya jasadnya sahaja, sementara jasadnya akan kembali kepada tanah juga. Kalau tak jaga diri dan jiwanya dengan wirid, fahuwa girid, maka kita tak mau jadi girid. Kita ingin menjadi orang yang mendapatkan warid daripada wirid yang kita baca. Baik itu wiridul latif atau adhkar qabla al-fajr, baik itu wiridul syakran, baik itu wiridul Syekh Abu Bakar bin Salim, baik itu Hizbul Nasr, baik itu Hizbul Bahar, baik itu Hizbul Imam An-Nawawi, itu semua adalah makanan kepada hati dan jiwa. Coba kalau kita tidak makan sarapan pagi, tak ada makan siang, tak ada makan malam. Lemah kita punya tubuh badan. Kita punya jiwa kalau tidak diberi makan, zikir dan wirid tadi, maka dia akan menjadi lemah. Lemahnya di sini, lemah daripada berbuat taat, lemah daripada berbuat kebaikan, semangat untuk berbuat maksiat, waliyadzubillah. Man laysa lahu wirid fahuwa girid, katanya. Oleh hada, seorang yang belajar, yang alim dan muta'alim dalam menjaga ini wirid. Kalau wirid dan zikir ini dianjurkan kepada orang muslim, apapun dia punya aktiviti, mahu dia sebagai cleaner, mahu dia sebagai security, mahu dia sebagai bekerja di bahagian sampah, baik dia mungkin sebagai kasir, baik dia sebagai pelayan dalam restoran, mau dia sebagai grab food, mau dia sebagai engineer, mau dia sebagai CEO, mau dia sebagai staff, sebagai pensyarah, sebagai profesor, sebagai apapun juga. Bergelar ataupun tak bergelar, mesti dia ada wirid. Karena dia manusia. Dan manusia jasadnya perlu makan, ruhnya perlu wirid. Maka kalau tak ada wirid, maka dia jadi girid. Waliyadzubillah. Faham dong? Waliyadzubillah, orang yang selalu jaga wiridnya, dia tenang. Rumah tangganya bagus. Kerja dengan rezeki yang ada, dia cukup. Berkawan pun happy. Hidup pun nyaman, hatinya tenang. Faham dong? Ketenangan dalam hidup tidak diukur dengan keduniaan. Berapa banyak orang punya duit, tak dapat happy, last kali dia lompat terjun daripada tingkat tinggi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa awak yang tak ada? Kereta bagus, rumah banyak,
duit, melimpah. Tapi didapati orang sederhana aja. Tapi karena dia hatinya happy, dia senang aja. Hatta naik motosikal ya. Man amila salihan min dzakarin wa untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Orang yang beriman dan beramal saleh daripada kalangan laki-laki dan perempuan. Laki-laki dan perempuan yang beramal saleh dalam keadaan iman, maka kami beri kepadanya kehidupan yang nyaman, yang baik. Carilah kebahagiaan dalam hidup ini daripada Allah Ta'ala. Faham tuh? Ada kalanya orang diberi kebahagiaan dalam hidup ini oleh Allah Subhanahu wa taala dengan iman dan amal saleh, dengan hidup susah tapi dia bahagia. Ada kalanya dia senang hartanya, dia bahagia, bukan karena harta, tapi karena iman dan amal saleh. Dia senang dan bahagia karena kedudukannya, bukan semata-mata kedudukannya, karena iman dan juga amal saleh serta kedudukan yang dikasih. Kalaupun kedudukan tidak ada, tetap dia juga dalam bahagia. Sebab kebahagiaan adalah pemberian dari Allah Ta'ala. Wa min nawafil al-ibadat min as-salati was-siyam. Dan juga hendaklah seorang alim itu menjaga adab-adab sunnah dalam ibadah seperti salat dan juga puasa. Bukan hanya salat fardu saja, qabliyah dan ba'diyah dijaga, duha dijaga, witir dijaga, tahajud dijaga. Puasa, coba puasa pada 1 bulan 3 hari, at least sehari. Baru 3 hari, lepas itu Senin dan Khamis, jika dia mampu. Wa hajjal baitul haram, dan juga melaksanakan amal ibadah haji. Ibadah haji kan wajib. Iya, setelah melakukan yang wajib, lakukan haji yang sunnah. Macam mana nak haji yang sunnah sementara kita orang yang bila dapat peluang untuk pergi tanpa mengambil hak orang lain, silakan saja. Selagi tidak mengambil kuota orang lain. Wassalatu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan juga bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa inna mahabbatahu wa ijlalahu wa ta'zimahu wajibun. Sesungguhnya mencintai Nabi, mengagungkan Nabi adalah satu kewajiban. Wal adab inda sama ismihi wa dzikri sunnatihi matlubun wa sunnah. Dan juga di antara adab yang perlu ada kepada seorang yang alim itu adalah suka mendengar nama Nabi dan mendengar cerita tentang sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana Malik radhiyallahu anhu idza dzukira an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yataghayyar launuhu wa yanhani. Nah, Imam Malik radhiyallahu anhu, kalau nama Nabi Muhammad disebut, maka beliau bertukar warna wajahnya dan menunduk kepalanya seperti ini, sebagai penghormatan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal jaraknya 100 tahun lebih. Wa kana Ja'far bin Muhammad idza dzukira an-nabiy sallallahu alaihi wasallam indahu isfarra launuhu. Ja'far bin Muhammad al-Baqir Ibn Ali Zainal Abidin bin Husain. Kalau disebut dalam majelisnya nama Nabi Muhammad, berubah menjadi pucat warna kulit pada wajahnya. Yani ta'zim, ijlal. Faham dong? Walihada seseorang bila berziarah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hadapan makam, itu berziarah di Babus Salam, berbanyak salawat. Jangan sibuk selfie. Jangan sibuk video call. Berada di tempat seperti itu, mauqif ijlal, tempat untuk kita mengagungkan Nabi, untuk kita memuliakan Nabi, untuk kita membesarkan Nabi. Macam mana boleh orang itu boleh sibuk dengan orang lain sementara ia berada di hadapan wajah, di hadapan makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faham? Naam. Wa kana Ibnu Qasim idza dzukira an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yujif
lisanuhu fi fihi haibatan li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Galibul Ghasim katanya kalau disebut nama Nabi, kelu lidahnya itu. Haibatan karena haibah dengan nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa yanbaghi idza tala al-Qur'an an yatafakkar fi ma'ani, dan kalau baca Quran hendaklah dia bertafakkur maknanya. Wa awamirihi wa nawahi, perintah dan larangannya. Wa wa'dihi wa wa'idih, berita-berita yang menggembirakan dan berita-berita yang menjadi peringatan. Wa luquf inda hududih, dan berhenti pada batasan-batasan syarak untuk diamalkan. Jangan lalu baca tu, oh saya sudah khatam, amalnya mana? Kita tidak hanya boleh merasa bangga dengan banyak khatam Quran. Lebih daripada kita merasa bangga berapa banyak amal yang kita lakukan sesuai dengan Quran. Quran dibaca tapi tipu orang. Quran dibaca rasuah orang. Quran dibaca fitnah orang. Kan yang larang kita tipu Quran juga, yang larang kita fitnah orang lain, yang larang Quran juga. Macam mana kita baca? Jangan kamu berdusta, Allah melaknat orang berdusta. Baca Qurannya begitu, di luar kita dusta. Rubba qari'ul Quran wal Quranu yal'anuh. Ada kalanya orang baca Quran, Quran itu laknat orang yang baca. Serta amal. Nah. Wal yahdhar min nisyanihi ba'da hifdhih. Hati-hati kalau sudah hafal Quran jangan sampai lupa. Faqad warada fil akhbar an-nabawiyyah ma yasjur an dzalik. Terdapat hadis yang mencegah seorang melupakan akan apa yang dihafal daripada Al-Quran, baik hafal keseluruhan atau surat-surat yang lazim. Wal awla an yakuna lahu minhu min kulli yawmin wirdun ratibun la yukhallu bihi. Lebih baik jika orang itu ada kebiasaan pada bacaan wirid Quran yang tidak ditinggalkan. Hari-hari mesti baca Quran. Satu juzuk, setengah juzuk. Dengan istiqamah. Fa'in ghuliba alaihi fayawman wa yawm. Kalau tersibuk sangat sudah, sehari dengan sehari. Fa'in ajaza fa fi lailatai al-thulatha wal jumu'ah. Jika pun sampai tidak boleh pun juga, la ilaha illallah. Maka jangan sampai ditinggalkan pada malam Selasa dan malam al-Jumu'ah li'tiyadil batal al-syughal fihima. Karena pada dua malam itu kebanyakan orang-orang sibuk dengan benda-benda yang lara. Maka sibukkan kita dengan Al-Quranul Karim. Wa qiraatul Quran fi kulli sab'ati ayamin wirdun hasan. Jadi satu hal yang baik bila membaca Quran, yakni menghatamkannya pada setiap 7 hari sekali. Warada fil hadis wa amal bihi Ahmad ibn Hanbal. Menghatamkan Quran 1 minggu ini ada hadisnya dan juga diamalkan oleh Imam Ahmad ibn Hanbal. Wa yuqal man qara'a al-Qur'ana fi kulli 7 ayamin lam yansahu qattu. Barang siapa yang membaca Quran, yakni menghatamkannya pada setiap 7 hari sekali, maka ia tidak akan melupakannya. Ini Quran yang dihafal tak akan dilupa. Ini khusus bagi siapa? Bagi orang yang dia menghafal Quran Al-Karim, jangan sampai ditinggalkan. At least paling tidak dia mengambil setiap 7 hari khatam. Setiap 7 hari dia akan mesti khatam. Nah, wallahu ta'ala alam bisawab. Kita akan sambung pada adab yang ke-8 insyaallah. Al-Fatihah. Anna Allah subhanahu wa ta'ala yaj'alna wa iyyakum min ahli al-Qur'an wa min at-talin al-Qur'an wa min al-hafidhin al-Qur'an wa min al-mutadabbirin lil-Qur'an wa ja'alna wa iyyakum min ahli al-Qur'an بمعية القرآن يا أرحم الراحمين على هذه النقصة شامل آخر الدنيا والآخرة ولا حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.